Ya terminamos el vacío. Vamos a dejar 5 minutos para verificar que no se mueva la aguja. Vamos a romper el vacío. Vamos a empezar a meter carga de gas. Y verificamos fugas. Ahí estamos perfectos. Quitamos la tapa del evaporador para ver que vaya escarchando bien. Está haciendo la expansión correctamente después del tubo capilar. Eso quiere decir que no hay estrangulación, que está trabajando bien el filtro. Si les gusta mi contenido, por favor compártanlo.